Үөһээ Бүлүү улууһугар сылгыһыт күнүн чэрчитинэн ыытыллар республиканскай тэрээһин бүгүн иккис күнэ. Ол курдук Төҥүргэстээх ипподромҥа бүгүн сарсыардаттан сылгыһыттар күрэхтэһэ сылдьаллар. Ону тэҥэ бу манна республика араас улуустартан барыта 45 сылгы кэлэн быыстапка атыыга турдулар. Бачча кэлэн биэрбит дьөһөгөй оҕолорун олохтоохтор хамаҕатык атыыластылар. Орто Халыма улууһуттан биһиэхэ Бастакы бу хамнааһын барда иэхэ бу Өлөөкө Күөскэ конезавод сыҥкыларын аҕаллыбыт. Бу сыҥкыларбыт биһиэхэ буоллаҕына Колымский тип диэн буолар. Ол гынан баран бу тиэйиигэ таһыыга үчүгэй үлэ барыан наада тоойотохунаттан бу бачча ыраах сиртэн аҕаларга эмиэ халаалаах оҕус илиһин эрдэттэн туһунан ыйын массыына булан Тэрниэхпитин наада. Бу биэс сылгыттан Хоро нэһилиэгин олохтооҕо Николай Евдокимов уу харчытыгар атыыр соноҕоһулан үөрэн-көтөн турар. Мантыйбыт улахан элбэх күн туохтаах былдьаһыктаах буолан бу биир бу туохха сиэр аноос атыырга тиксэн турар. Хаанын уларытыы диэн ити республикадан улаханнык билигин ити күүскэ турар боппуруос ол иһин бу манна ити бэйэм Сылгы иитиитинэн дьарыгырабын. Ол иһин ити сылгы хаанын уларытарга үлэлэһэ сылдьабыт. Маны сэргэ Дьөһөгөй оҕотун көрө-иитэ сылдьар республика бастыҥ сылгыһыттарыгар сэттэ түһүмэхтээх эстафетаҕа 12 хамаанда күөн көрүстэ. Билиҥҥи туругунан Амма улууһа бастыҥ көрдөрүүлээх иһэр. Төгүрүктүү Бэйэбит та дьарыктаахпыт. Бэйэм эмэ дьарыктан дьыппын манна. Тэрээһин үчүгэй. Бэйэнэ үчүгэй да. Хамнаас кырдьаҕас ат ши. Мантан салгыы күнүс икки чаастан сүрдүүтэ буолуоҕа. Манна Мэҥэ Хаҥалас, Ньурба, Сунтаар, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү уонна Өлүөхүмэ улуустарыттан алта хамаанда түөрт дистанцияҕа сүүрүөхтэрэ. Күрэххэ ирдэбил быһыытынан хайаан да саха сылгыта сүүрүөхтээх. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.